Era una hermosa visión. El lujoso transatlántico se desplazaba sobre el oleaje, alejándose entre las luces irisadas del ocaso. Pero tras aquella belleza aparecía una alegoría del momento que le tocaba vivir, como si en aquel barco, bullicioso y alegre, se alejaran todas las personas que habían formado parte de su vida. Era como si pudiera escuchar sus voces y sus risas, como si sus amigos, sus compañeros, sus conocidos, sus vecinos, sus amores, hubieran embarcado en una singladura de la que él no formaba parte. Miró a las gaviotas, distraídas sobre el límite del espigón. Incluso ellas se acompañaban las unas a las otras. ¿Cómo había llegado a aquella situación? Y lo peor era que ya había sucedido antes. Todavía tenía grabada la cicatriz que le había dejado la soledad en la lejana adolescencia, cuando, sin apenas darse cuenta, había perdido el contacto con el mundo. El rumor del oleaje, rompiendo contra la orilla, parecía susurrarle que tenía que moverse, que no podía seguir allí, inmóvil e incapaz, que la autocompasión no le iba a ayudar. Pero no veía el modo de salir de aquella prisión invisible en la que se hallaba, de romper el cerco de silencio y adentrarse de nuevo en el mundo de los vivos. Sentía la brisa del anochecer en las mejillas, como si lo golpeara con cierta dulzura, como queriéndolo sacar de su letargo. Incluso las gaviotas graznaban en su dirección, diciéndole que se largara ya de allí, que nada bueno podría obtener de la tristeza que le embargaba viendo cómo se alejaba el barco de su vida. Se puso en pie, resuelto, con una energía que creía perdida. Fijó su mirada en el sol, que le hizo un guiño cayendo tras el horizonte. El barco ya solo era una silueta recortada en la distancia. Sí, era hora de ponerse en marcha. Lo había hecho antes, podía hacerlo de nuevo. Era probable que muchas personas hubieran desaparecido para siempre de su vida, pero sabía que, si estaba atento, aparecerían otras con las que compartir parte del camino. Sí, iba a hacerlo. Lo había hecho antes. Era hora de regresar a la vida y romper la soledad.